Écarté, fertilisé, semé, Ressemé. piqué, dépiqué, repiqué, Fumé. planté, pincé, planté, Déplanté. Replanté. provigné, élagué, ébourgeonné, émondé, dépoté, empoté. Assaisonné. Serfouir. Semer. Ratisser. Racler. Ratisser. Échenillé, échardonné, gravillonné, Éhoupé. émondé, Enchaussé. drainé, Arrosé. arrosé, Arrosé. arrosé. Alors, arroser là, ils vont mettre des signes. Anticus spinosus. Digitalis. Purpurea. Globularia vulgaris. Calamagrostis. Acutiflora. Echinops fanaticus. Philostakis enonis. Clemantis. Armandi. Merci pour cette bonne news. Iberis. Sempervirens. C'est quoi ça? Hop, hop. La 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 la. La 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 la. La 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 la. J'espère que c'est pas des mots. Hey, hop. Nous touchons à l'arrière-saison, chère Madame de Lessert. Et les plantes, dont la structure a le plus de simplicité, l'ont déjà passé. Et je vous demande quelque temps afin d'approfondir nos observations. Avant que le printemps nous mette à portée de commencer et de suivre le cours de la nature, je vais vous donner quelques mots de vocabulaire à retenir. Je vous écoute, Monsieur Rousseau. Une plante parfaite est composée de racines, de tiges, de branches, de feuilles, de fleurs et de fruits. Car on appelle fruit en botanique, tant pour les herbes que pour les fleurs, la fabrique de la semence. Vous connaissez déjà tout cela, du moins assez pour en entendre le mot. Mais il y a une partie plus centrale qui demande un plus grand examen. C'est la fructification, c'est-à-dire la fleur et le fruit. Commençons par la fleur, qui vient la première. C'est dans cette partie que la nature a renfermé le sommaire de son ouvrage.
C'est par elle qu'elle le perpétue. Et c'est aussi de toutes les parties la plus éclatante pour l'ordinaire, la moins sujette aux variations. Prenez un lys. Je pense que vous en trouverez encore aisément en pleine fleur. Avant qu'il s'ouvre, vous voyez à l'extrémité de la tige un bouton oblong, verdâtre, qui blanchit au fur et à mesure qu'il était prêt à s'épanouir. Et quand il est ouvert, vous voyez cette enveloppe blanche prendre la forme d'un vase divisé en segments. Cette partie enveloppante et colorée qui est blanche chez le lys S'appelle la corolle, et non pas la fleur comme chez le vulgaire. Parce que la fleur étant composée de plusieurs parties, dont la corolle est la principale. La corolle du lys n'est pas faite d'une seule pièce, comme il est facile à voir. Quand elle se fane et tombe, elle tombe en plusieurs parties qui s'appellent... des pétales. La corolle du lys est composée de 6 pétales. Toute fleur qui est ainsi en plusieurs parties est appelée corolle polypétale. La corolle du lys, si elle était faite d'une seule partie, comme par exemple dans le liseron, appelé aussi clochette des champs, s'appellerait corolle monopétale. Mais revenons à notre lys. Et celle-ci, Oh, celle-ci! C'est une catégorie dangereuse! Mortelle! Une empoisonneuse! Qu'il ne faut absolument pas mettre entre toutes les mains! Et certainement pas entre les vôtres! Le Datura stramonium. Ses effets hallucinogènes lui ont valu le surnom d'herbe au fou, une importante sécheresse des muqueuses, l'amnésie, la confusion mentale et une impression d'étrangeté persistante pendant plusieurs jours. Où êtes-vous? La leçon n'est pas finie? ou plutôt, qui êtes-vous? La belladone! Attrapa, Belladonna! Poison mortel! La belladone servait à parfaire la beauté des femmes de la Renaissance. Les Italiennes élégantes appliquaient sur leurs yeux quelques gouttes d'une infusion à base de belladone qui servait à leur améliorer le teint et leur permettait d'approfondir la beauté de leurs yeux noirs comme des yeux de biche. Et attirer leurs pupilles. Pareil aux yeux de biche. Belladonna! Belladonna, c'est-à-dire belle femme en italien. Où allez-vous? La leçon n'est pas finie? Vous me laissez là? Tonton, Marceline et Philippe, nous étions une fine équipe. Pipe Panthère, Tulipe Pampo, Tulipe Pampo, roi des nabos, nous a fait fumer la pipe. Vive le pot de tulipe! Dans un jardin en Angleterre, il y avait un gardenia. Pouvant fleurir sa boutonnière, un vieux lord sur la propriété. Depuis ce jardin, il n'y a plus de gardenia. À Seringa Patam, danse le tam-tam, combatte la trompette, c'est aujourd'hui la fête. À Seringa Patam, fête des seringas, Fête des seringas et des rutabagas. Honneur aux seringas. Uto Rutabagas. honneur aux seringas, Uto Rutabagas.
Allez, hop, hop, hop. Dans un pot, un géranium. Un poisson dans l'aquarium. Géranium et poisson rouge. Si tu bouges, tu n'auras pas de rhum. Géranium. Géranium. Et poisson rouge. Paris est tout petit, c'est là sa vraie grandeur. Tout le monde se rencontre et les montagnes aussi. Même un beau jour, le Del accoucha d'une souris. Alors les jardiniers traçaient le parc Montsouris. C'est là sa vraie grandeur. Paris est tout petit. Paris est tout petit. Le roseau et le chêne. Le chêne. Le chêne et le roseau. Le chêne. Un jour, dit au roseau, vous avez bien sujet d'accuser la nature. Le moindre vent qui un roitelet vous oblige à baisser la tête. Le moindre vent qui d'aventure fait rider la face de l'eau vous oblige à baisser la tête. Cependant que mon front au Caucase pareil, non content d'arrêter les rayons du soleil, brave l'effort de la tempête. Tout vous est aquilon. Tout me semble zéphyr. Encore, si vous naissiez à l'abri du voisinage, dont je couvre le feuillage, vous n'auriez pas tant à souffrir, je vous défendrais de l'orage. Mais vous naissez sur les humides bords des royaumes du vent. Je trouve la nature envers vous bien injuste. Votre compassion Lui répondit l'arbuste. part d'un bon naturel. Mais quittez ce souci. Les vents me sont moins qu'à vous redoutables. Je plie, mais ne romps pas. Vous avez jusqu'ici, contre leurs coups épouvantables, résisté sans courber le dos. Mais attendons la fin. Comme il disait ces mots, du bout de l'horizon accourt avec furie le plus terrible des enfants que le Nord jusque-là porté dans ses flancs. L'arbre tient bon, le roseau plie, le vent redouble ses efforts et fait si bien qu'il déracine celui de qui la tête au ciel était voisine. Et dont les pieds touchaient à l'empire des morts. Cultiver, pêcher, défricher, S'appeler, semer, labourer, étarter, fertiliser, semer, ressemer, piquer, dépiquer, repiquer, fumer, transplanter, greffer, hanter, arcoter, marcoter. provigner, élaguer, fonctionner.